Twt. Holden. Jeffries tu allan. Ydy am fynd I hi neu bwydo. A mae'r golwr yn anlwcus. A mae'r bediad ar y llinell. Ond yn y diwedd, mae Jordan Williams yn i'r hwydo. Hi nath pen y bont bopeth posib i'w chadw I allan. Gwni weld beth ddigwyddodd Dyma ni Williams am gyffyriad. Holden! Am gol! Brobl. Aneli. Gwiro. Gol! Anlwcus eithriadol. I gymryd y gig gornel yn cael ei gweithio'n hyfryd. O, bobl bach. A Holden yn ei gwneud un beder. Barton, y chwaraewr newydd, at Wilson. Un o'r sawl eilydd. O, sbiwch ar y lle. Mae yna hat-trick fan hyn. Rory Holden yn sgorio I drydydd gol o'r prynhawn. Mae o wedi bod mor brysur. Mae'n bas dda, Bale cael ei rhoi mewn i'r hwyd, ond edrych tuag at y llunman, mae Wilson di wedi'r hwydo, mae'n chweched a mae yn cyfri, oedd wedi amseru'r ediad yn berffaith. A pawb yn dawel amddiffynwyr Pen y Bont I gyd edrych tua'r ystlys.